náttúrulega ákvað maður hérna sofna vel hérna. Ég ætlaði bara rétt svo að leggja mig og stein sofnaði svo að við má allt. Hvenær ef að skila húsina á? Núna. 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 Þetta svo svæfandi þessi vifta. Þessi? Gæta mér koma. Hæ. Já. Og hann sætur. Rosalega. Endall, hann var gaman að fara að hestbaka þessum uppasi. Nú að vona að hann bíti mig ekki. Ætla að sparki mig nokkuð. Hann orðið henni eitthvað æstur. En mikið rosalega hann sætur. Rosalega sætur. Very beautiful. Nice fed, well fed. Yeah. It's a little stór þessi. Mikið rosalega. Hann að fara að sparka. Oi, I don't want to see your bum. Yeah, I think he's going to it now, and step it, you know. Oh, gosh. No, no, no. Oh, quite a fat there, sir. That's all of it.